Cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ nyɔk ɛ jek. Tekɛ kɛ thuk nyuur kɛ baaŋ cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ŋu nyuur yɛn baaŋ kä thuk ɔ. Thilɛ mi lät yɛn ɛ bia ɛn bä yɛ bɛ naŋ rɛy kakädä. Cɛ kɛ nööŋ yɛ kɛ naŋ rɛy kakädä. Cɛ mat kɛ kɛ bä kɛ denar cɛ lɛ ben kɛ thaa 6 ala thaa 3. Cɛ na nyɔk ɛ jek nyuur kɛ baaŋ cɛ kɛ nyɔk ɛ naŋ rɛy kakädɛ. Cɛ lɛ ben bä kɛ thaa 11 ala thaa 5 kɛ thiaŋ. Cɛ nɛy ti nyɔk ɛ jek. Cɛ kɛ naŋ rɛy kakädɛ bä. Mëë ci kɛn lat, ci kɛn lat, ci kɛn a lat, ci lat cɛ thuɔ̱k. Cɛ lat kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn kamɛ naath. Min ci kɛn lät kɛ kui̱dä. Kamɛ kɛ yio̱o̱kiɛn. Ca nɛy ti lät kɛ thaa 5 cɔl. Ca ban ka̱m ni kɛ yiëth yomi ɛ ca̱ŋ kɛl ala dinar. Ɛ jɛn ca ka̱m kɛ ɔ. Ci nɛy tin ci ban kɛ run waŋ ci kɛn ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ ni nɛnɛ. Bi kɛn bɛ gul lɛm dun nanɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti pay ban kɛ thaa 5 ta ya ka̱m ni kɛ dinar kɛl kɔn banɛ gul ka̱m min ci lɛm. Min ci gua̱a̱th bän. Cɛ wä cɛ kɛ bän kä kɛ yɛ ka̱m ni kɛ kɛ jɛn dinar kɛl. Ci kɛn wä kä kuɛl aŋun wä. Nɛy ti pay bän kɛ thaa 5 yɛ ka̱m dinar kɛl kɔn nɛy ti län ni mo̱o̱run ɛ lieth mɛ. Cäŋ ɛmɛ thuk wi̱i̱da di̱t ka̱m nɛy dinar kɛl bä. Cɛ wä jɛn kɛn kɔn amat in wä gadi. Ci kɛn wä ci kɔn amat ɔ kä riɛk ŋu. Ɔ i̱ gɔaa. Ba cɔl rial kɛl. Bɛ dɛn bä dinar kɛl. Ci kɛn mat kɛ rial kɛl cɛ wä i̱ gɔaa. Tɛm mi dee kɔn anaŋ kɛ jɛn gɔaa mɛ. Tëëkɛ ŋi̱i̱cni ti ŋuan dee kɔn naŋ rɛydiɛn dee. You know, cien tɛ wanɛ mɛ la ɔ to preach. Lar ni riet tɛth kä lɔaac ɔ yi Kuoth kɔn moc kɛ run di jɛ naŋ dhiec rɛy latdɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ yiey da̱ŋ rɛw ti dee kɔn kɛ nɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ rɛy history kɛnɛ mɛ. Bargaining spirit or the hiring spirit. Kɛnɛ heavenly spirit. Business spirit kɛnɛ heavenly spirit. Bargain spirit kiɛ business spirit is the spirit of hiring to ask what shall we get? Ɛ yiëë mi lar ɛn ɣöö ɛŋu bä jek gua̱n ɛmɛ? Ɛnɔnɔ. Lakin heavenly spirit is what can I give? Ɛŋu bä thöpä? Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn yieen go̱o̱r Kuoth ɛ kɔn ci Paul, ci Peter cɛ thiec ɛ wä nɛnɛ. Ɛ täämɛ kuäär. Ɛ wä tää nyin kɔ diaal ɛ ɣɔw ba̱ny piny, cakɛ män kɔ ba̱ny piny, cakɛ kak kɔ ba̱ny piny, cakɛ ɣɔw kɔ ba̱ny piny, cakɛ duël kɔ ba̱ny piny. Ɛŋu mi nɛ jek rɛy cieŋ kuäärädu? Ci gat ti nhiam ci kɛn wee di̱t i̱. Ɛŋu kuäär? Ɛŋu kä mi nɛy tin bä kɛ jak ci kä kam mi bäär kɛ min ci kam nɛy kɔn nɛy tin nhiam. Ɛn kɛl ɛmɛ ci Kuäär ni Yecu ɛ emphasize. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 10, jɛn gua̱a̱th tɔn ɛmɛ dee kɔn pɛn bä yi bäk thi̱n. Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 10. Jesus ɛ emphasize. Kɛ ran ɛ pɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä yi bäk thi̱n ni min go̱o̱r ɔ bä la riɛk. Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 10. Bok dämi tekɛ a thilɛ ma Baibol kɛ thok Nuɛrä, lakin bä lat ni yɛ jiɛn bil kuɛn bä. Mi tekɛ ram tekɛ thok Nuɛrä mi dee kuɛn is okay. Jiɛn gua̱a̱th tɔn mɔn. Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 10. Ci Kuäär ni Jesus cɛ ruac kɛ kui̱ yieen dee rin gɔaa kɛnɛ la̱a̱t. The higher hand shepherd. Yeah. Ci Kuäär ni Jesus wanɛ mɛ cɛ ruac kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Higher hand kɛnɛ shepherd. La̱a̱t mi ca jur kɛnɛ yieendet. Ci Kuäär cɛ lar ɣöö ɣän yieendet i̱ gɔaa. Ɛ jɛn yieendet i̱ gɔaa la thop ɛ tëkdɛ kɛ kui̱ dɛɛtkɛ. Dämaari ŋäc yɛn ɛ ala rɛy kua̱l ɛmɛ yieen kɔn tëë nhiam. Tëë ca jɛ tuɔk ɛ lat Kuɔth ɛmɛ ci kɛn tëkdiɛn thop. Ŋäc kɔn ɛ gua̱ndan ni pal Panuam nak jɛ kä Midan. Kä kɔn kä Sudan. Gua̱ndan kä dämandan ni Paul Gatluak Tuaŋ nak jɛ kä Midan. Dämandan kä gua̱ndan ni Pastor John Bell nak jɛ kä Midan. Nɛy ti nyin ŋuan ni dee ciötkiɛn dee kɛ kuɛn. Ci kɛ tëkdiɛn thop kɛ kui̱ lat Kuɔth ɛmɛ. Thilɛ mi kɛn ɛ jäk in a sense. Mi dee raan a lar ɛn ɣöö i̱ cä duɔ̱ɔ̱r jäk. Cäŋ ɛ lat kä raan lät kɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t. Lakin ci kɛ tëkdiɛn thop kɛ kui̱ lat Kuɔth. Ca wee ɛ jɛn yieen deet mi gɔaa. Yieen deet mi gɔaa cɛ la thiecɛ ɛŋu bä jäk ɔ. Yieen deet mi gɔaa la thiecɛ ɛŋu mi bä thop. Ɛŋu mi bä lät kä nɛɛkä. Bä nɛɛkä bä kam nhial i̱di. Lanɛ kɛ ɣöö banɛ nɛɛkɔn kam nhial. Nɛɛkɔn tekɛ piny. Banɛ kɛ nööŋ nhial. Banɛ kɛ kam nhial kɛ ciaŋ Kuɔth. Banɛ kɛ kam nhial kɛ ciaŋ ɣɔaa. Ni kɔn ɛ te ci kɔn kɛ standard. Duŋ Seventh Day Adventist Church in Seventh Day Adventist Church nyin kɔn yik fiɛli. Kɛ district ni. Go̱o̱r ɣöö banɛ lät kɛ ɣöö bi kɛ la fiɛli ti thuɔ̱k. Kɛ standard duŋ Seventh Day Adventist Church. Bi kɔn la matured members. Nɛy ti ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p in la la̱tkɛ ni ŋɔak. Lanɛ ala yieen dee ti gɔw. Lanɛ cuanɛ lät ala high handed. Ram mi ca kɔk kɛ yio̱w kɛ ɣöö ŋäcɛ ni yio̱w. Ca wee cuanɛ lät kɛ ɣöö ce̱tkɛ ram in go̱o̱ri ca kɛ yaŋ. Lakin lanɛ cä kɛ ram mi tiit yaŋ kɛ ɣöö ya̱a̱ndɛ. Ɛ? Bɛ ya̱a̱ndɛ bɛ yɛ tiit. Bɛ ya̱a̱ndɛ bɛ yɛ tiit. Kɛ ɣöö ya̱a̱ndɛ. Ciɛ ram mi go̱o̱ri cak, kɛ ɣöö ram mi go̱o̱ri cak la yaŋ a pɛlɛ cäŋ tëë rɛy keni, cäŋ tëë nuään, cäŋ tëë buɔt, cäŋ tëë di, cɛ riɛk kɛ kɛ. Tiɛn ɛ gɔl Kuɔth go̱o̱r ni cak. Go̱o̱r ni cak. Ɛ puc kɛn ji̱ gɔal Kuɔth ɛ ti̱n kɛ kɔn. Ɛ jɛn yaŋ ɛn ŋa̱ckɛ. Ɛ jɛn ya̱a̱ nan. Lakin cuan yɛ tit kɛ kui̱ cak tiɛn ɛ jɛ kɛ ɣöö nhɔk kɔn kɛ. Tekɛ rɛy lɔaacdan. Ɛ? Tekɛ rɛy lɔaacdan kɛ nɛɛkɔn. Nhɔk kɔn kɛ ɣöö bi kɔn kɛ lät kä. Bi kɔn kɛ kam nhial. Bikɛ ben bikɛ piith bi luaacdan bɛ wä nhial. Palnɛ bargaining spirit. Spirit of what I shall get. Me. Lanɛ kɛ ɣöö what I shall give. That is the spirit of Christ. That is the mission the Lord has given to us. Wanɛ nhiam, the bargaining spirit has no place in Christian service. Thilɛ jɛ gua̱a̱th rɛy lat Kua̱r ni Yecu Kritho. Wanɛ kɛ wä nhiam lat kir ŋäthkä. Wanɛ gua̱a̱th kuɔn. Bi Kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Amen. Kiɛ wec jɛ gal wä kɔn gɔalä. Tämɛ la mi ji̱ di̱t bi dädiɛn lɛ ben. Tämɛ ɛn dee Kuoth malkä a Kuoth Pastor Stephen Gak. Kɛ puc detku kɛnɛ ɣɔɔku. Cika gaŋ kɛ ley. Kä cika lɛli kɛ ɣöö i̱ bi cakiɛn jek ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö kɛ kɔk pa̱ny. Kä kuäär ji̱th ɛ tɛ ŋu kuɛ lar kui̱ da̱ŋ. Ɛ cak ŋu kä bɛ jek kä kɔn ɔ. Ɛ ɣöö kɔn nyin kɛ. Ɛ jɛn tiɛt ɛ tiɛt ɛ kɔn kɛ jɛ. So canɛ det Kuɔth canɛ kɛ tiɛt. Kɛ kɛ nyin kɔn ɛ kui̱. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bar rɔ pal piny. Ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ diɛt tɛth kä luaac dit mi rɛl rɔɔdɛ kä Lare district, Kuay. Lare district. No, no. Jokɔw, Jokɔw, ciɛ Lare. Jokɔw, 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 Jokɔw. Jokɔw district. Lo̱n ɛ dit tɛth kä luaac kɛ kui̱dun. Lo̱n bia ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Jokɔw, Jokɔw. Ha? Yuni na mara nata. Kuma na yeni nin. Ya wala kere ko. Lare district thilɛ yɛ. Jokɔw, I mean. Jɛ nhɔk ni Jokɔw i̱ Lare yɔɔlɔ. Ŋa̱a̱ kɛ diaal jɛ wä bä cak jɛ thi̱n. Ŋa̱a̱ yɛ diaal. Lɔnɔ Jokɔw, Jokɔw, Jokɔw. Ala mandan diaal i̱ kuɛ Jokɔw jɛn mandan diaal.